Syndicat la boholo fanaŋ pareeta le right now. So, bii le ye solar fix, i ka a fo a ye Mohamedou, dindiŋo ɲiŋ ye solar fixoo noo baake. So, m be duwaa la a fanaŋ ye baake, Alamaa Ala ye a siimaayaa, a ye a free ɲiŋ dookuwo kono. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ ne mu fenkoo ɲiŋ ti, pompoo ɲiŋ ti, i ye a je le. Bii le ye a baŋ, jiyo le be boŋ kaŋ tenteŋ, fo n ka miŋ a la, niŋ ali ye a jiibee, i ye a butu, n ka ali ye tankoo fanaŋ je le. So, jaŋ mu syndicat ti, dulaa baa le mu, dulaa baa le mu, a warata baake le, ali ye a je le. You see? M be lafi la beroo fanaŋ bondi la jaŋ, tilikandoo kono, puru samaa kono, motoolu si bori noo jee ɲaameŋ. Because ɲiŋ samaa kono, motoolu buka loo noo jaŋ. Niŋ ali ye a jiibee, i ye a je le, dulaa ɲiŋ warata baake le, you see? I ye a je le. So, niŋ i ye a jiibee samaa kono, ɲiŋ dulaa bee ka poto-poto le, motoolu buka duŋ noo ka naa ke i la marchandisoolu jindi. So, m be lafi la beroo fanaŋ bondi la jee le, i si a je niŋ samaa banta, walla samaa kono motoolu ka bori noo a kaŋ. You see? Ali ye a je le. Dulaa ɲiŋ warata baake le. It's too big. It's too big. It's too big. It's too big. Bituŋ, borehole sponsor, m be duwaa la ali ye baake, jaati kendeyaa niŋ siimaayaa la, aniŋ harijee firiŋo. Alamaa a ɲoŋ jamaa jamaa ye naa, Alamaa miliyoŋ fanaŋ si i la jee, Alamaa jaatoo fanaŋ ye kendeyaa. So, m be a fo la ali ye abaraka baake, ɲiŋ ne mu borehole ɲiŋ ti, ɲiŋ ne mu a la pompoo ti. Ɲiŋ fula keebaalu ka naa pompoo to, i ka i buloo kuu jee, i ye fula keebaalu je le. Ali ye a je le. So, ali ye abaraka baake.